Mw'itangazo ryo kuri uyu wa kabiri, umukuru w'ikambi ya Nyarugusu Siasa Majenje yamenyesheje ko atakinga canke ipikipiki birekuriwe gukoreshwa muri iyo kambi ikiringo c'iminsi indwi guhera kuri uyu wa kabiri, akaba arico catanzwe kugira abafise izo ngendeshwa babe bamaze kuzikura muri iyo kambi. Iyindi ngingo yafashwe nuko ata mpunzi irekuriwe kuja mu masoko ya Nyarugusu, Makere na Nyamiduha ataruhusha bahawe. Impunzi z'abarundi bari muri iyo kambi ya Nyarugusu bamenyesha ko batabona uko bagiye kubaho kuko bavuga ko ayo makinga yabafasha kwinjiza inkwi kuko atazobahabwa. Bavuga ko yabafasha kandi no gutwara abagwayi kwa muganga. Uyu n'umukenyezi aba muri iyo kambi. Mwe nk'abakenyezi twebwe ku ruhande rw'iwacu n'ukuri twafatiwe imbarugo zitabaho. Basaba yuko n'ukuri botuvugire bakadufasha amakinga agasubira mw'ibarabara, kuko aho gakinga kadufasha kuja kurondera udukwi, aho gakinga kadufasha kuja kurondera nk'akarasiyo k'abana. Nk'uruhande rw'iwanje nk'umukenyezi natwaza nk'agakinga kweri, ngenda iyo nkasenya udukwi nkaza ndatuzanye. Rero ngaho ko babihagarikije n'ukuri turambaye ibara kweri. Tugomba kuja nko gutwara nk'umuntu ku bitaro, dusigara tumushyira nko kw'ikinga. Nuko babihagarikije n'ukuri sinzi ukuntu tuza kubigenza. Ku bijanye no kubabuza gusohoka ikambi ataruhusha, izo mpunzi zimenyesha ko nayo ari ingingo y'amananiza kuko amasoko yose yo mw'ikambi yugawe. Uruhusha nago bakaba barutanga bigoranye. Dufise isoko ry'Imakere, niryo kwa dusigaye twiyiba tukaja kudugurako, none ubu barahiye bavuze bati nta muntu n'umwe arekuriwe kujabuka uno mugezi ry'Imakere. Urumva tubayeho uko nyene, ntagura igitunguru, ntagura itomati. Ejo mw'ijoro ku mugoroba baciye bavuga bati n'umuceri ntihagire umuntu asubira guteka umuceri, nta mpunzi kwanza iry'umuceri, nta mpunzi iry'umuceri. Rero n'umuceri ngaha bakizambarugo, nta bantu bakigira gute badanaza umuceri. N'izi ndya bariko baraduha ntizikwiye. Mugabo bavuze bati nta mpunzi iry'umuceri. Twavyihanganiye twabiretse, mugabo twugurura ayo makinga baba bahaye n'ukuri. Izo mpunzi z'abarundi zibandanya gutabaza amakungu hamwe n'ishirahamwe HCR ko bosaba leta ya Tanzania kubahiriza agateka kabo.